Udah naik naik apa lu kemari? Motor, Cang. Hah? Motor. Pakaian lu kayak tukang gulali enjot. Nggak mau kemana hari ini lu? Mau kemana? Mana? Hah? Hah? Hari ini mau kemana emang? Hari ini ada acara, Cang. Acara apaan? Nggak tahu ada acara mana? Tahu. Rencananya hari ini Sony Bang Ocit ajak makan duren, duren montong. Hah? Lu jam berapa dari pakaian lu? Apa sih, mana nyeker, sepatunya mana? Mana sepatu? Tuh, merah. Ya elah. Jadi Bukan, merah. Ini sepatu lo. Bukan, Cang, itu yang merah. Oh, yang ini. Ini sepatu lo, Son. Iya, Cang. Ini sepatu boleh beli, boleh nemu. Son. Sepatu merah-merah begini udah kayak wajik lo. So, tuh. Salim sama Bang Sony, salim. Sini, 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 sini. Nih, apa? Son, salim, salim, salim. Salim sama Bang Sony, Son. Salim, salim, salim. Ayo, pintar, salim. Anak pintar. Nah. Iya. Son Gitu tuh. ya? Iya dong, masa lu kayak nggak tahu aja lu, Son. Son. Nih kita ngomong-ngomong mau ngapain ini hari ini, Son? Hah? Ngapain? Pakaian lu rapi bener. Ini apa namanya? Kemarin podcast sama siapa aja? Terus sama cing-cingnya nih, buaya nih. Mah. Ya elah, ya elah. Tuh yang bersihin ompol lu no tiap pagi no, orangan no. No, orangan no masuk lagi no. Son, kemarin diundang podcast siapa? Kemarin. Sule ya? Mang Sule kemarin? Iya. Sama siapa lagi? Hah? Sama siapa lagi kemarin? Siapa lagi? Banyak lah. Tapi jujur nih Sony, hari ini sebenarnya mah kita cuma makan-makan durian doang, diundang, suruh makan durian. Bukan acara, Tang. Tapi acara, tapi kita makan durian dulu. Acaranya makan durian. Ya, acara makan durian sih, kan? Hmm? Acara makan durian sih. Nggak tahu. Bapak sehat? Bapak lu sehat? Sehat, Cang. Sekarang nggak balik-balik ke sono? Kadang balik, kadang enggak, Cang. Kadang-kadang balik, kadang-kadang kagak. Sedih amat sih, Son. Sedih banget. Udah makan belum, no? Hah? Udah makan belum? Belum. Belum kan? Iya, ntar kita nyarap dulu. Iya. Petasan. Petasan ya. Tuh, Sony aja di kedatangan dia tuh. Tuh. Dia yang petasan loh. Dengar gak suara petasan loh? Tuh, Son. Tau gak, Son? Petasan aja, Son. Nyambut lu, Son. Petasan. Petasan banting. Hah? Pesan apa? Banting. Petasan banting. Son. Cang. Hari ini kita siap-siap aja, tapi yang pasti kita nyarap dulu. Oke, Cang, siap, Cang. Kita nyarap dulu. Nanti nih kita bakal hadir di Lenong Betawi Encang Ocit nih. Nah, kita Tanggal ketemu. berapa, Cang? Ah, kita tanggal 2 Tanggal 2 Juli. Juli, tanggal 3, tanggal 17, tanggal 18. Nah, kita tampil bersama Lenong Betawi, Bang Ocit, Polinda, Mang Udi Nirin. Pokoknya seru dah. Nanti kita mau kita ngibur-ngibur warga lagi sono ya. Nanti yang tanggal 2 itu, tanggal 3 itu dalam rangka ulang tahun Kota Jakarta. Oh, Jakarta ya. Iya. Lu jangan anu aja dong, jangan bingung aja gitu. Kelihatan bingung amat gitu. Itu jas gitu gedenya duitnya ada ya, Son? Nggak ada, Cang. Kalau ngonting-ngonting kemanaan harus pakai gini mulu. Harus pakai berarti ntar Cang Ocit pakai jas juga? Terang, Cang Ocit, Cang. Terang. Hah? Terancang aja mau pakai jas kayak mau gimana kan? Pakai jas kayak nyebur kayak ya? Oke dah. Kita mau siap-siap dulu. Bilangin sama mama. Sama ayah, sama mama. Mama, nenek. Bang Ocit, Bang Ocit. Ini. Bang, salah deh tuh. Bang Sony Wako mau ngeteh gitu. Bilang sono aja. Bikin teh manis. Teh manis apa kopi? Teh manis aja, Cang. Ah. Teh manis aja. Ai, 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 ai. Hai. Sini, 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 sini. Sini. Mintain sama nenek teh manis buat Bang Sony ya. Gini sana gini. Gini. Tuh, nyampe. Mak, sarapan apa ya? Bocah beli ya? Son. Tuh tehnya udah ngebul banget, Son. Mantep tuh. Siapa itu kayaknya? Di, saya beli anu apaan, Di? Dia belum nyarap tuh. Iya. Dia sudut. Itu lagu apaan sih? Ngegereng-ngegereng begitu. Ya. Ini Son. Nih, lu mau nari ini nih. Lagi viral nih. Tuh, kasih tahu tuh. Kamu itu lagi viral. Baru tahu. Coba aja kirim tak, kirim banyak tak lagunya. Tuh, dia kalau lagi ini anak cerdas nih. Dia kalau lagi viral pasti dicontohin sama dia, di bocah nih. Nih, dia kalau lagi viral begini, Enggak, di TikTok ada kan di TikTok kan? Ada. Tuh. Kecap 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 coba cari deh kecap. Kalau nggak kecap-kecap, saus-saus. Udah, dah, siapin dulu ininya. Anunya, Mak, buat anon, Mak. Sarapan apa kek? Sudah apa kek Gisan kita baru berangkat. Sony, kita makan dulu. Oke, kita makan apa, eh? Hai, kamu anggap gede apa sih, eh? Kita makan dulu apa? Nyarap dulu? Iya. Nyarap dulu. Oke. Oce tuh bubur. Kita nyarap dulu ya. Oce tuh bubur. Kita nyarap dulu, Sony. Kita nyarap dulu ya. Perjalanan masih 21 menit lagi. Sony, Iya, Son, Sony. Iya, tangan gini, Jang. Ah. Sony. Beli apa, Di? Ini pisang goreng tandak. Tuh, tuh. Masih hangat banget, boy. Bang. Jalan, jalan. Kita jalan. Kita jalan, jalan. Lagi ngelamun, Enggak. lagi ngelamun, tinggal, tinggal. Aduh, gua pikir kali belum mudahan. Aduh. Aduh. Son, bilangin Son. Ini mikirin janda yang di Dumek. Gua pikir kali belum nyampe Yudi. Orang bunyi kedengeran. Meleng baik. Aduh. Ah, ah. Son, Son. Iya. Tidak bikin anu. Ini pisang tanduk. Nah, Son, enak gak? Ah. Iya. Son. Gua tinggal. Gua. Gua lu beli kayak amat kan gua. Oke kan. Pisang goreng pagi enak ya? Lalu kopi hitam lagi. Iya. Enak. Son. Son, mau ngopi apa gimana nih? Kita ngopi dulu gimana? Boleh, Jang. Hah? Kopi ada kopi. Ngopi boleh. Son. Cari warung kopi, Non. Kayak gelas. Oke, siap. Hah? Ntar dekat Bandara Bung Tomo ada aja. Hmm? Dekat Bandara Bung Tomo. Tenang, Son. Ntar abis ini kita belah duren. Makan duren, Son. Ya kan, Son? Bengong. Gua maju dikit nih. Dan, tadi- Makin jauh. Son, dari ini kita tiga, Son, ya. Rasain, Son, antepin aja. Gue pikir kali maju dikit doang. Ah, lah, makin jalan, makin jalan. Non. Cari kopi.